With this transmission, we are especially focusing on the compassionate clearing of two types of entities and energies. My own pure white Pegasus and galactic swan guides are here to assist. Thank you. We bring compassion and awareness to any monitoring spirits in our energy field, in our body or physical space, and we bring compassion and awareness to the entities that move around in our physical body or energy field, or between our chakras and those of a loved one. In this compassionate awareness, Archangel Michael steps forward and lead these entities out of our bodies and energy field to their own next level of ascension. They will no longer disrupt our forward momentum, intercept our breakthroughs, alter or warp our clear sight and other psychic gifts, or our discernment, create disunity, attach to us when we feel vulnerable or defenseless, manipulate our energy or feed on our energy, make us or our work as light workers invisible, disrupt our dreams, play havoc with our technology, or trigger our anxiety when they appear as moving shadows in our familiar spaces, or create trauma loops. The Violet Flame Angels and the Pleiadians are here as well to assist and clear all of our spaces. Thank you. Onda arakastika anan karakala aha aroko londo stiartan siarta londo oroko stika anan nan karakastika aha ala karakastika roko uni inkoloko ronko roko stika aha na araka li ikartastika aha arakos li ikarakastika raka anunko roko li ukoho roko stika aha lu ukorokostika anang karakala azi ikhortosti uko onan nandarta stika akhan nandarta astiko onunkoroko li ikarta stika akhan na akhalaka ranka arokosti ikhunda araka li izi ihro onna anan siarta li izi ortostika akhan li izi ortostika ukhunda araka li ikandarta stika akhan li ikarkastika raka astiko ukhunda ara li ikhortostika akhanda alakastika anunkoroko lunkortostika akhan lunkortostika kha alakastika rakan dirti undos diurto ostika anankaraka la ankalaka la ankalakaskaraka azichtig the beautiful Violet Flame Angels, and they are bringing in the lightest pink and white with Archangel Shamiel as well, and there is champagne gold, nankartos de koroko champagne gold now mixing with lime green, sparkly lime green, nunkorti ortostika achartosti anaraka, lundortostika achansi icharkos, la nartetanata andi hichtelikaraka azuruko, non dastiertanata andi hichten andartiertanata an, nunkorti hichten, nunkortostika anankaraka, lu ikortostika achan, lu ikorokostika azich, nandartostiko onon, na anda araka, landastika achan dirti ortostika, lu ikortos, li ikhurton artetanata andi hichta on sondretanata andi hich ninka haraka la aharukos li artasti ananarti anu uruko lokostika khan nanarti aloro di irazich andastika khan non siertanata andi hichta non siertanata andi hichti ukhon ankaraka
Andos tierta nataan na anan sierta nandasta arakastika aha na angkalto uruko li ikharta nartierta nataan no ustikara liertasti inhundisti orto lo norti orto norto ondi hitli ikhurtostika ahan langkaraka langkaharakastiko uhun ondi hito ondos tierta nataan dirti ortostika ahan ortostika Uhunda araka li ikarkastika anungkurko li ikarkastika raka azih nangkarakastika ahanda araka lungkurtostika ahan nangkarakastika raka azih ti ihta angkartostika uhun onkurtostika anangkaraka la azih ondirti ortostika anan na andurta lundostika uhunda araka li ikarkasti inink ahalaka roko cierta liki ikhruun indan zi uruhu lanartierta andi hicht lanartierta anzo uruku stikaraka li ikartan cierta li ikarakan nartierta andi hichta onkortiortorta onsig onkortostika ahan nankaraka stikaraka azig nankartastiko uhondirti lankartastierta andiurti ondostierta ondortosti artasta aha li ikarkan cierta li ikarkastika anunkurukum li ikarkana ritanata andi hykte onkortostiko uhon dirti ortostika anan nandasta arka nandasta arakastiko uhon onnichte onkortirtanata andirti ortostika ahan ankarka. Thank you. It is done. It is so. If this resonated with your soul, please be so kind to like, share, subscribe, comment, or become a member. Thank you. With all my love, Francie.